makita mo yung lolo mo, baka bigla ka man. Baka bigla kang masabit. Yan mo. Wala, out of sight, naka-blood. Nice one. A few moments later. Oh! Please recall me. Basta dito. Layo, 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 layo. Ewan. So, sige, kayo. Ewan ko na. One, nag-3 na nga eh. One, nag-3 na one. Nag-3 na one. Ituan mo na. Oy, yan yung attack titan. Sana all. Tama, Ramon. Pag-ubod tayo, man. Nag-3 na kasi. Talon man, talon man. Kumain na naman. Sabay lang yata eh. Ano? Sige. Pwede bang sumakay ka daw dito? Wait lang. Titan pa man, mag-pull muna tayo man. Dami ko na niligpit ninyo dyan ah. Ang dugyot-dugyot mo kaya. Gimida. Sige. Sige. Nyoink! Palimit. Sige. Talagang nagliligpit. Oh! Help! Meanwhile. Blood, ba't di ka tumulong, Blood? Talon naman. Awesome. Talon naman. Naman di gumagana. Awesome. Nice one! Blood pa rin! Here comes the music. Kaya ito mo no. Ayun o. Watch out. Kumako. Yun! Ayun ka na, ayun o. Putik siya mo siya, boy. Blood. Blood, ayun o. Yung puno. Ayun o, yung puno. Naka-JJ. Punta ko, Blood. Nice
one. Nasulog yung ano man. Nice one. Meron pa isa. Nare-revive. Awesome. Nice one. Nayak na. Okay. Wow. Man, ako naman. Gusto ko naman ako. Kobe! Man. Watch out. Atras. Ka. Ganyan ba yung iyo, Vlad? Ganyan ba yung tsura sa'yo? Man, dito man. Tanggalin mo na yan. Awesome. May namatay. Man, cover man. Hindi sa likod. Nandyan ba na, Vlad? Sa likod mo, Vlad. Wala Last, ka saan, tumingin ka sa likod. Tumingin ka sa likod. Hindi dyan. Yan. Oh, likod Awesome. dyan. Dyan ba daw? Dyan may namatay yun. Northwest. Watch out. Watch out. Nice one! Galing. Galing.